Nyob rau ntawm me tub Looj lawv lub zos Naj Poos no mas ntsia ntsoov mus rau puag tim lub niag roob Phaj Tsum no na. Mas lub roob Phaj Tsum no xyoo 1979, kuv thiab kuv tsev neeg cov txheeb cov ze, peb yeej tau los hla kiag ntawm lub roob Phaj Tsum no nqis mus rau puag nram tiaj, ces peb mam mus rau nram dej Nab Khoom, ces mam li hla dej mus rau sab Thaib lawm xwb na. Mas me tub Looj lawv hais tias niaj hnub nim no tseem muaj muaj liab muaj cuam nyob rau ntawm lub roob no kawg li no na. Mas thaum sawv ntxov es tsis tau pom kev huv, es huab tseem ntsoov lub niag roob Phaj Tsum no na, mas lawv yeej hnov me liab me cuam mas kau kho siab zim puag tim roob tuaj no na. Ces lub sij hawm uas tam sim no es me tub Looj thiab me ntxhais Kaj Siab nkawd rov qab mus txog rau pem lub zos Naj Poos no, ces me tub Looj thiab nws tus yawm yij uas nws tus muam Nkauj Ntxawm tus txiv thiab me tub Looj tus tij laug, lawv thiaj hais tias, Ntev ntev lawm ces peb mus yos hav zoov, peb mus laij tua nas tua noog no. Ces me tub Looj thiab nws tus yawm yij thiab nws tus me tij laug, lawv thiaj li ua li hais ua zaub ua mov noj tag ces ntim su tib si ces peb tug me yawm yij yawm dab no ces mus lauj. Ces hais tias kam yuav mus li ob hnub los yog ob hmos tej ntawd no na, deb deb kawg puag tim roob. Ces lawv thiaj li kwv phom kiag ces lawv thiaj li mus lawm tiag. Mas me ntxhais Kaj Siab nyob rau pem mom kaum pem no ntsia mas nim yeej nws tus me txiv zoo nraug, nim sawv kev tsees mus rau puag tim hav zoov yuav mus laij hav zoov lawm. Ces nim nco nco nws ua luaj los nim tsis pom qab yuav hais tau li cas li. Ces nws thiaj li mus muab nws tus me muam, tus me mos ab los puag, es muab tus me mos ab no nwj, nrog nws hais lus es kom yus lub siab no ho kaj. Vim hais tias yus tus me txiv zoo nraug yuav mus laij hav zoov ob peb hnub ob peb hmos mam los. Ces nco nco tsis paub ua li cas ces kawg hais tias muab tus me mos ab no puag es muab nws nwj muab nws hnia tas mas, es kom lub sij hawm tsis txhob ntev ntev, thiab kom txhob nco nco tus niag pheb ej zoo nraug ntawd. Ces thiaj li muab tus me mos ab no puag hnia ntshis xwb tiag. Ces tsaus ntuj zuj zus lawm tiag lauj, yuav tau los pab niam pog thiab nws tus niam hlob nkawd pub qaib pub npua ua noj ua haus. Ces thiaj los muab cov qos ntoo no tev tsuag tsuag ces yuav muab tsuav coj mus pub qaib. Ho npua ces yuav tau muab lub niag hov coj los hov cov qos ntoo no, es hov kom mos mos, es yuav muab hliv rau ib lub thoob, ces yuav txhab ib qho dej rau, ces yuav muab tais mus daus ib phiab xua, coj los mus do xyaw cov qos ntoo no kom qab qab rog, es npua thiaj li noj. Ces thaum npaj tau ces nws tus me muam Nkauj Ntxawm thiab nkawd thiaj li ob leeg nqa cov niag npua qhauv no mus rau puag tom nkuaj npua. Ces mus txog tod ces ob tug me mos nyab thiaj li muab cov niag npua qhauv no coj mus hliv tsuag tsuag rau hauv dab npua, rau npua noj tiag. Ces pub cov niag npua tag ces ob tug me mos nyab thiaj rov qab los rau pem tsev no. Ces los txog pem tsev no ces nws niam pog twb mus tom teb los txog, twb de tau ib co nceb los txog. Nws niam pog tias, Me nyab, los kuv qhia koj txhem cov niag nceb na, peb yuav ua hmo noj mog. Los zaum ntawm no. Mas nws niam pog niam mus nrhiav rab niag txiab muab tog los rau nws tus me nyab zaum kiag. Mas nws niam pog tias, Me nyab, cov niag nceb loj loj no ces hu ua nceb hle ris no na. Ho cov nyuag nceb pob taub zog ces cov ntawd hu nceb tawv yaj no na. Mas cov niag nceb hle ris na mas niag tawv tawv mas koj yuav tsum tau muab ncho ob peb teg es kom tej niag khaub ub no lo los poob los, ces koj mam muab rab niag txiab no txiav kom cov nyuag nceb no mos tsawv na, es tej niag daim loj loj tawv tawv ces tsis zoo noj na. Es koj muab txiav, es koj txiav tsuag tsuag kom tau rau lub tais, ces peb coj mus ua hmo. Ces me ntxhais Kaj Siab niam ua nkaus li nws tus me niam pog qhia nws, ces muab txiav tsuag tsuag tag ces mus xyuas seb nws niam pog de tau txiv lws, de tau dab tsi ntxiv ces yuav muab coj los tsau tsuag tsuag, muab me qhiav los me nceb lwg qaib los me txiv lws los yam twg muaj txhij muaj txhua, nws niam pog mus de tau pem teb los txog ces yuav muab npaj tsuag tsuag tau tib si, ces twb yuav mus cuam lauj kaub, es twb yuav muab coj mus hau, es hau kom siav ces twb yuav coj los ua hmo rau sawv daws noj. Mas nim yeej me ntxhais Kaj Siab txoj me hmoov zoo zoo es yus nim mus tau ib tug me niam pog zoo zoo es hlub hlub yus mog, es yus nim tsis paub ua noj ua haus los Yus niam pog nim no qhia yus zoj zeeg os mog me ntxhais. Cov niam pog tsis hlub ces thiab luag tsis nyiam yus ces koj mus nug no los tias, ab, tsis muaj dab tsi ua nyab, zaum twj ywm no xwb na. Tab sis me ntxhais kaj siab txoj hmoov zoo zoo, niam tau ib tug me niam pog hlub hlub, nws tsis txawj ua noj ua haus los niam pog niam los qhia zoj zeeg, es nws thiaj li muab cov ncej coj mus hau tsuag tsuag siav tau. Ces nws tus muam thiab nws tus niam hlob sawv daws niam los sib pab rau tsuag tsuag rau saum rooj, rau tau zaub hmo tib si tiav ces tias, niam los noj, niam hlob los noj, nej sawv daws los, los peb sawv daws noj, rau tau lawm. No mas sawv daws niam los noj hmo mas niam los los zem mas kuv ntsia mas lawv cov ncej nws mas cas yuav mus ntxim qab tag npaum mas, yog kuv mas xav nrog lawv noj tshaj plaws li lauj. Tom qab lawv noj hmo tag, npaj mus txhuam hniav ntxuav tes ntxuav taw huv si, txog caij pw ces lawv yuav mus pw. Tag kis qaib qua thawj tsig xwb, twb txog lub caij lub nyoog uas yuav sawv rov qab los ua tshais noj thiab yuav mus pub qaib pub npua. Mas me ntxhais kaj siab sawv tsees los txog, tsij tsuag tsuag taws rau hauv qhov cub, mus nrhiav lauj kaub zog zeeg yuav los ua mov. Thaum ua mov siav lawm, yuav tau mus muab lwm lub lauj kaub npaj los yuav hau me zaub qab, hau me zaub tsuag. Ces muab lauj kaub tso kiag rau ntawm lub qhov cub ntawm lub kos, ces hlis dej kiag rau hauv, ces kav tsij npaj seb yuav hau zaub qab ua ntej los yuav hau zaub tsuag ua ntej. Ces hau zaub tsuag siav tag nrho ces kib tsuag tsuag zaub los yog me taub muab coj los kib tsuag tsuag, xyaw ib co me mij. Ces thaum ua siav tag nrho, ces niam npaj zoj zeeg muab rau txhua yam rau saum lub rooj. Ces niam hu sawv daws los tias, los, los peb noj mov, niam, los, niam hlob los, cov me nyuam los. Mas sawv daws niam los zaum ua ke, noj luag ntxhi, noj ib pluag tag, ces lawv hais tias, ab, es hnub no twb tsis muaj dab tsi ua, es peb mus tshum txiv qaub los tuav noj yom. No mas nws tus me niam hlob thiab nws tus me muam nkauj ntxawm mas nkawd niam mus nrhiav tau ib leeg ib tug niag pas ntev ntev ob dag los peb dag nyob, mas nkawd niam coj mus tshum tsuag tsuag cov niag txiv qaub saum ntoo. Ho me ntxhais kaj siab ces nws puag kiag nws niam hlob tus me ntxhais, mas ntxim ntxim hlub mas nim ye, cas niam phim tau ib tug me mos ab puag luaj thiab me ntxhais kaj siab. Tshuav tsis ntev xwb ces koj yuav tau ib tug me mos ab los puag li ntawm koj lawm thiab ntag lauj. Mas lawv niam mus tshum tau cov niag txiv qaub, mas niam coj los txog mas sawv daws niam muab tev tsuag tsuag tso kiag rau ntawm lub niag phaj. Mas lawv muab kiag lub tshuaj khib thiab niag qws txob los txawb kiag ntawm ib sab mas tias, ab, tuav kua txob ua ntej tso yuam. No mas muab cov niag kua txob tuav tsuag tsuag mas muab cov niag txiv qaub hliv kiag rau. Mas niam xuas qws txob tuav plawv plo, tuav tau ces muab hliv kiag rau lub niag phaj. Mas niam hais tias, los, los peb sawv daws noj, qab qab kawg li os, ab tsib los sawv daws noj thiaj qab. No mas tam tseeb li lauj, kuv ntsia lawv noj xwb mas kuv niam los los qaub ncaug kawg nkaus li mas kuv xav xav nrog lawv noj tshaj plaws li. Mas me ntxhais kaj siab tias, puas qab thiab? Peb noj qab heev lawm yom. Sawv daws tsa taub teg zom zaws tias, qab mas, qab tshaj plaws li os. Mas tam tseeb li lauj, cas lawv yuav noj tau lom zem thiab ntxim qab tag npaum li ntawd. Ces lawv noj txiv qaub tag ces me ntxhais kaj siab thiaj li nqa cov niag tais diav coj mus ntxuav puag tom tus niag ciav dej. Ces mus txog tod ces me ntxhais kaj siab thiaj hais tias, hi hi, kuv cov me phooj ywg, es thaum nej tus txiv tsis nyob lawm nej puas nco thiab? Kuv mas nco nco kuv niag phab ej aib looj zoo nraug nws tshaj plaws li os. Nco tiag tiag li lauj. Thaum nws tsis nyob nrog yus lawm mas lub hnub los ntev lub hmo los ntev mas ntev tsis ntev mas kuv mas laj tos txog hnub nws los tshaj plaws li. Es tseem hais tias yog tag kis mam los, es xyov hmo no kuv yuav ua cas nco nws, ntshe hmo no ces ntshe kuv yeej tsaug tsis tau zog li os. Es kuv mas nco kuv niag phab ej zoo nraug nws tshaj plaws li os. Kuv cov me phooj ywg, es kuv lam qhia no rau nej paub tias nws tsis nyob lawm mas kuv nco nco nws tshaj plaws li no xwb os. Es ua li os cov me phooj ywg, ua tsaug nej tseem caum caum saib kuv thiab nawb. Ces me ntxhais kaj siab thiaj li muab cov niag tais diav nqa mus tsev lawm. Es kuv cov me phooj ywg, nej saib nej puas pom me ntxhais kaj siab tias nws nco nco nws tus me txiv zoo nraug? Mas kuv ntsia me ntxhais kaj siab mas kuv yeej pom ib yam li nws hais. Kuv yeej pom hais tias nws mas nco nco nws niag phab ej zoo nraug nws tshaj plaws li. Tab sis twb yog tias muaj muaj hauj lwm ua, ua zaub ua mov noj los pub qaib pub npua los ua ub ua no, es hnub los thiaj tsis ntev, hmo los thiaj tsis ntev, tos nco twb tsaus ntuj, tos nco kaj ntug. Ces tshuav tsis ntev xwb ces nws niag phaj ej zoo nraug twb rov qab los lawm ne. Es me ntxhais kaj siab, thaum niam txiv tshiab tshiab li me tub Looj nej mas yeej tsis xav kom nws nrug yus ib pliag mus rau qhov twg kiag li na. Tab sis yog cas lub pes lawm es los cov txiv neej yuav mus es lam ua ib siab lawm xwb, kuv yeej paub hais tias koj yeej tsis xav kom nws mus kiag. Es me ntxhais, tshuav tsis ntev xwb ces lawv cov txiv neej twb yuav los mog. Es zoo siab tias nej cov me niam tsev nyob tom qab los nej nquag nquag ua noj ua haus, peb niam caum caum saib nej los lom zem kawg li thiab mog. Es kuv cov me phooj ywg, hnub no kuv tsuas muaj lub sij hawm los mus caum saib me ntxhais kaj siab lawm, tsuas los xaus txij no lawm xwb. Es ua nej sawv daws tsaug, nej koom kuv thaum pib txog thaum xaus, peb mam li sib ntsib dua nawb.